La semana pasada fue el Día Internacional del Corazón y este día que amerita que tomemos conciencia sobre los cuidados básicos de este órgano que es, junto con el cerebro, uno de los principales de nuestro organismo, a tomar hábitos saludables que ya todos los conocen, pero no todos los ponen en práctica, como es una excelente alimentación, la actividad física, pero como lo repiten muchos profesionales y principalmente el doctor Pablo Rodenas, que es quien nos va a hablar en breve, estar feliz. La felicidad genera estímulos muy importantes para el buen funcionamiento del corazón, así que no lo olviden. En este caso, con el doctor Pablo Rodenas estuvimos hablando sobre una patología que es común en muchas personas, como es el soplo cardíaco. Bueno, quisimos saber de qué se trata esto, si es una patología de nacimiento, si es congénita, si es adquirida, si pasa solamente en niños o puede despertarse en edades adultas. Esto nos decía. El soplo es un ruidito que el médico percibe una vez que pone el estetoscopio en el cuerpo del paciente. Eso de auscultar lo pone al médico frente a unos sonidos que generan el corazón. El corazón normalmente no debería generar más allá que ruiditos, el primero y el segundo ruido. Y separado entre ese primer ruido y ese segundo ruido, silencios. Entre esos ruidos, esos silencios pueden desaparecer y aparecer un murmullo que es llamado soplo. Esto es traducido en una forma para que todos entiendan. Cuando uno se sienta a la orilla de un río como el Paraná, no percibe demasiado el pasar del agua. Eso mismo ocurre cuando uno escucha el corazón. No percibe el transcurrir de la sangre. Pero si uno se sienta al lado de un río de montaña, donde el agua es más turbulenta, escucha el pasar del agua. Ya con otro sonido. Ese sonido que genera el torbellino del agua es lo que uno escucha como soplo. Entonces, el soplo es solo un murmullo del paso de la sangre. Bien, ¿y este murmullo qué nos trae? ¿O por qué diferencia el sonido normal de los latidos del corazón? Entonces, teniendo presente de que la sangre transcurre sin hacer torbellino, pensamos que si ocurre el torbellino es porque hay algo que desvía el pasar normal de la sangre por alguno de sus caminos. El torrente sanguíneo, exactamente. Perfecto. Entonces, la mayoría de las veces existe una estructura orgánica que puntualmente está moviendo el cauce o generando una obstrucción o un recorrido inverso del pasar de la sangre. Entonces, acá hacemos la gran diferencia entre soplos funcionales y soplos orgánicos. Los soplos funcionales suelen estar presentes en chicos y, como tal, no tienen una estructura patológica que le esté dando una connotación de cuidado especial, solamente el seguimiento. Entonces, a medida que crecen, esos soplos funcionales se van, desaparecen. Pero una vez que descartemos que no hay nada estructuralmente que lo esté motivando. Lo orgánico es a partir de allí que uno debe investigar cuál es el nombre y apellido que tiene que está motivando ese torbellino en la sangre. Para eso, la ecografía se torna como el gran elemento que la medicina tiene para poder identificar y cuantificar el problema del soplo. Claro, ¿y qué lo puede ocasionar a un soplo? Esto como... La mayoría de las veces se tiene como para los chicos patologías que son de la estructura, de la arquitectura, Claro. cómo se generó y cómo se formó el corazoncito y toda la tubería de las arterias. En el adulto tiene más importancia las válvulas. Claro.
válvulas que con el tiempo van perdiendo flexibilidad en su desplazamiento, entonces se van cerrando más, generan el soplo de salida del corazón. Entonces esas suelen ser patologías de la válvula aórtica. O en válvulas que van perdiendo consistencia y van perdiendo la alineación entre ellas y van tornándose insuficientes. En este caso, por ejemplo, en la progresión de un prolapso de válvula mitral, que muchas veces la gente escucha y que es más frecuente en la mujer, con el tiempo puede o desaparecer o puede progresar y entonces el soplito, a medida que transcurren los años, hacerse más importante. Y cada una de estas patologías tiene una implicancia terapéutica distinta. Lo importante, para redondear, un soplo puede ser, siempre es un murmullo del transcurrir de la sangre, y eso puede ser funcional y que desaparece con el tiempo, o puede ser orgánico. Y lo orgánico tendrá una implicancia si es por la arquitectura desde que nació o porque cambió la arquitectura a medida que creció y envejeció. ¿Y este cambio de la arquitectura por el paso del tiempo obedece a algún problema cardiológico o a un a veces solamente con el devenir de los años y la herencia y a eso le podemos sumar a veces la convivencia con hipertensión arterial. Es una patología que podemos decir que muchas veces es benigna y otras veces es tratable. Bien, exacto. Pero siempre es tratable. Un saludo al doctor Pablo Rodenas, que está siempre muy vinculado, que me manda continuamente info justamente sobre esta especialidad que es la suya, la que ha elegido con toda la pasión, como es la cardiología, y bueno, y que está en diferentes instituciones, es vicepresidente de la Organización Rosarina de Cardiología, y bueno, y en congresos mundiales que nos permiten estar ayornados con los distintos cambios y paradigmas que va teniendo también la medicina. Hacemos una pausita, en el próximo bloque ya te cuento acá nomás en breve todo lo que tenemos de lindo para esta temporada que se viene con todo. Ya seguimos.